Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnavr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoer Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, jawrba-or, nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, geudae yawhuiq 14, yawnyir 12-ir nae 14-ir keuvni, aqyawf-anr hawq kurdzaq-eu ghaq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ghanr hawq maqaer, civ hawq maqaer, dzaqlar yawq laer nawr aqcawq-anr kur ngae, nawq-euq cawqdeuq, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq hawr-eu, nawq-euq dawqpae jawr-eu smrmuiq smrbaw deuq-anr taqkur. Khoerlof-aer kur nar, aqyawfmaf khawf nawq-anr guiqlanq janrkhof naeqlaf taef-a. Dzaqtaf dawrtaf lar yawq laer nawr aqcawq-anr kur ngae, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq, keurkhaeq lafkhoer deuq hawr-eu, myavbaef tanqsawr deuq-anr kur yawq. Khoerlof-aer kur nar, nawr guiqlanq za taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nawq-anr guiqlanq maqjanr khof nya-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq ghofdaef lar-eu aryamq keuvlar ngae, Miqyaer nawq-anr guiqlanq khofnaeq laf taef-a laer Yeqsur aerkhof naeq-eu mae. Heu-aq jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Shirsanr nae baoq khanqsaer tiqbyan ni ghae hawr ghofdaef lar-euq Yeqsur Kiristu-euq guiqlanq yawdzanr, saqlanr ghofdaef, aqyuif aqnyir maernmr cawqcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer Aqda guiqdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan aqdui aqma saqsaqnaq Kaqtawrlirkaf-euq tiqkhof lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu 31 jawr-eu jawrnan dzeur tiqnan ngae nan. Aernar iqnan aqdui-aq yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga taq laer ngeur nar, Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq geudae yawhuiq 14, 12-ir nae 14 keuvni le. Yawnymr nymr cuq muiq taef-a. Aerkhawf ni yawnymr ngaq nae-aq, aqdui ghaq-anr yashar sawr-eu jeq garkawv yawq-awr ma-ar garkawv naf mae. Aqjeq janr mirnae nga, nymr Yeqsur Kiristu heugar guirdeuv yawnyir 12-ir nae 14 laer-aq, 12, 13, 14 laer smq deuv ur daef nya. Arlawq laq, aqda smq deuv ur daef-a. Aerkhawf ni heugar heu guirdeuv yawnyir smq deuv lafkhoer teumyavni taef nga nae-aq, Yeqsur Kiristu nae maeqnaeq-eu garkawv deuv gar teu-aq, iqnan keuvni aqdui-aq sarkaq jir ni nuinoeq nuidur deuv jeq nae daefluf mrluf tsawrhaq jawr, aqdui-aq dovlor shar sawr nae-euq lawq laq, dovlor noeqtsov taq-awr nae dovlor nuima pi-awr nae daefluf mrluf-eu tsawrhaq jawr le. Teumirnae aqdui-aq yashar sawr-eu jeq pyeuf ma. Aernae nyataf tiq hmq, aqjeq janr mirnae-euq heugar heu lawr, iqnan Lurkaf nae boftaq-euq guirdeuv yawhuiq 14 yawnyir 12-ir nae 14-eu garkawv deuv gar teu, aqjeq janr aqdui-aq-anr iqnan yabi gui nga laer bi shar sawr nga laer ngeur nar, bala heusiq-aq, lawr aqdui-aq 2025-eu lawr, gaqlaq bala 11 siq smq nan ngae nan lafkhoer aqdui-aq jawrluf le. Smq nan ngae nan teu-aq, aqdui-aq gaqlaq bala 11 siq teu-aq, aqdui yawqjawr navluf lawr, aqma saqsaqnaq Kaqtawrlirkaf shirdzeur-euq deuq gharduq noeqmawr nae guiqlanq bi shar-eu jeq le. Aernar shirdzeur-eu aer teu-aq, aqdui-aq shir nar shirbuq shirjaev-aer nae shirpeuq shirloer laer-euq dovlor jir maeq laer maqngeur-a. Aqdui-aq lawr laq, Miqyaer maeqshi yale tsawrhaq laer bi noeqdov lar ghae le. Miqyaer maeqshi le nae jawr tiqjawr, aqdui-aq-anr Miqyaer aqgar jeq ghawr nae paev tser lar laq, lawr laq, nawr pyurshuir armyav jav le laer Miqyaer maqnar haq-a. Jav-euq pyurshuir khoer nae nawr guiqlanq yawdzanr armyav nae mr le. Aqjeq jir aqsur sur ghaq-anr cawjawr le, aqjox jox ghae tsawrhaq-anr cawjawr le, aqgeu yamq-anr cawjawr le laer aqhoer narhaq taef-a. Teumirnae nawr pyurshuir armyav jav le laer Miqyaer maqnar haq. Nawr yasiq tsawrganr navni jawrgor le laer Miqyaer maqnar haq, lawr laq. Nawr yasiq tsawrganr maqjawrgor ngaq nae-aq, nawq nae-euq kharjaw yataq yasiq tsawrganr khoer nae aqsur sur ghaq-anr nawr yawmuiq jeq maeqnaeq le, aqsur sur ghaq-anr nawr ngaeqghae naeq le, aqsur sur ghaq-anr nawr cawjawr naeq le laer aqhoer narhaq taef-a. Armyavni jav nga laer aqdui-aq maqnar haq-a. Aerkhawf ni aqdui-aq arnavni yawmuiq mr le, arnavni aqdui-aq aqcawq-anr cawjawr naeq le laer haeq-eu gawr, aqdui-aq shar sawr-eu jeq garkawv iqnan aqdui-aq bi sharnoeq nya. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, aqnymr khawf ni aqdui-aq yawqghaq navluf lawr laq, yashir buf maqnga, yashir byov maqnga, aqdui-aq yadaef ler-a. Teumirnae daefler nya paq-aer daefzir shaer-eu gharduq aer-eu jeq-aq, Miqyaer nae yajawr ler mirnae, Miqyaer-euq nuinoeq maqpir, Miqyaer-euq nuima aqdui-aq maqtsof, Miqyaer lof aqdui-aq maqmr, Miqyaer lof aqdui-aq maqnoeq, Miqyaer lof aqdui-aq aqcawq-anr maqnoeq tsaq nya laer laer ngeur nar, tiqkawv luf jawr nya mae lor, maqjawr nya-a, maqjawr nya-a lawr laq. Miqyaer nae jawrle taqpar ja, Miqsanr yawzaq khawfni tiq ghaq nae tiq ghaq dav maqtsaq ler, tiq ghaq nae tiq ghaq dav maqor dzeur, tiq ghaq nae tiq ghaq dav tafler dzoerler paq-aer dav maqlaedzae le laer ngeur nar, daeftsaq nya lur laer shar sawr-awq, maqdaef tsaq nya. Lawrlaf mirnae, lawrlaf aqdui aqjeq aqjanr taq, aqmyan khawfni-euq, Miqyaer nmr aqdui mirtsaq khoertav dawq daef naeq nmr, aqdui-aq noeqtsaq naeq nga. Aqdui-aq nae mrbanq dar jir ni mrbanq deuq-anr binoeq dovlar gharduq laer aqyawf aryamq pif-ir nae, aqdui ghaq-anr binoeq par-eu jeq bimr-eu jeq aqyawf aryamq bifnaeq laf mae. Shirdzeur shawq taf nar, jir shawq mae aqdui ghaq-euq lawrlaf. Heugar khoer bidaef par nya gharduq laer aer-eu gar khoer-aq, jeqjanr mirnae nga. Shirshawq taf nar aqdui-aq yarkhaq dar-eu aryamq pyeufler shawq. Aqdui-aq nae mrmuiq taq armyavni jav nga, aqdui-aq nae mrdoer taq armyav jav nga laer haeq-eu garkawv-awr nae, Miqyaer-aq aqdui ghaq-anr lawrlaf paevtser lar-eu ghae le. Carlar yur nae tiq hmq tiq hmq-aer paevtser lar-eu ghae le. Haeq khoer durni-euq gar Yeqsur Kali aqjeq aertaq nya laer ngeur nar, aqmyan khawfni aqyawf-anr aqcawq hawq kurdzaq-eu guiqlanq maqgui-a lor, guiqlanq gui le. Guiqlanq gui nar aqjox nae Yeqsur Kali tuvlof-euq aqyawf-anr hawq kurdzaq pyaq-anr tuvlof-euq nawr aqcawq-anr hawq kurdzaq le, ghanr ghawq maqkaq tiv ghawq maqkaq kurdzaq le laer ngeur nar, tov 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 taq kurdzaq de. Nawr haeq tov tov ghae tsawrhaq tae kurdzaq laer maqsiq-aer aqjox nae aer-a teu laer, aqyawf yawsanr pyaq-anr yawzeu maqbaw ni ngaeq gar dur nga aer gar dur nga laer tiqdeuq-aq nav tuvlof noeq taef-a. Urnuf yawkhav ma-euq arlawrlaf aqdui ghaq lawr maqgawr mawf-eu deuq-aq, urnuf maqgawr ni-euq taef-aer sharnoeq deuq-aq, aqnae aqdui ghaq civ laer maqhaw taflef ni-euq lawrlaf, maqhaw naflef ni haw-eu tsawrhaq daq tov nga nar maqmawr nya ya. Aerkhawf ni-euq aqdir dir ma lawnmr aqdui ghaq shar sawr haw-awr lawr, guiqlanq mrmyawf-aer jaq da guiqlanq za mawf mirnae mr nga heu, guiqlanq doer mawf mirnae mr nga. Aerkhawf ni aqdui ghaq guiqlanq laer nar, aqdui nymq-mr sarkaq khawf muiq khoer nae Yeqsur Kali sarkaq khawf muiq aqjox noeq nga laer ngeur nar, haeq nymq-mr heujeq mr heujeq ghae nar heujeq ya khof le, aqdui ghaq yawjeq majeq guiqlanq shar nae jir ni aqdui mrmyawf mrluf nga lawr, ngar heumyavni arlamq damq nar heumyavni jirdzeuq ya le laer-euq lawr, aqdui ghaq tuvlof noeq nga. Lawrlaf teumirnae ngar tuvlof noeq nar ngar jir ni ghaq tov bimr khof le le laer aqdui ghaq tuvlof noeqtsov taq-anr nae noeqtsoer taq-anr nae aqdui ghaq mr-eu le. Aerkhawf ni Yeqsur Kali maeqnaeq sawr naeq mawf-aq teujeq maqngeur. Lawrlaf, Yeqsur Kali maeqnaeq sawr naeq mawf-aq teujeq maqngeur. Aernae aqdui uqduq danq guiqlanq shar nar jir tov taef ma. Haer ngar shar nar Miqyaer-aq bif nga de, ngar tov shar maq maqbif le-a laer haeq-eu lof-aer aqdui ghaq jeq gaq jeq ka, lawrlaf jeq gaq jeq ka mr-eu lof-aer aqdui ghaq pyurshuir pov-eu lof-aer heulof-euq Miqyaer jir ni aqdui ghaq tov sawr taq yawrma banq ler taq garkawv nmr deuq gar taq tuvlof maqya shawr-a maqya sawr-a. Aqdui ghaq Miqyaer nae tafler-eu ghaq lawrlaf. Tiqjeq mirnae nga, Miqyaer aqdui ghaq nuinoeq nuidur yawdawr-a lor yawghof-a lor laer yawciv-a lor laer-euq aqdui yawkhawf yawnyaf ghae-a lor laer-aq Miqyaer siqnya jir taq jaqmyawf myawf nya. Aqdui tsawrhaq yawkaq nmr jaqmyawf myawf dzeur nya. Teumirnae tsawrhaqzaq aqdui ghaq nuima-anr maqsiq nya mirnae, aqdui ghaq nae dawq ngaeq yawcoer coer laer ngaeq nar, ur deuq ghaq nmr nuima yawdawr jeq nga, nuima yawmuiq jeq nga laer-euq dawq ngaeq yawr ngaeq nya nya laer maqsiq-euq aqyawfmaf naqbawr ov ler nga. Aerkhawf ni aqdui nuima lafkhoer laer ghov lof ni-euq aqdui ghaq lawrlaf jawrluf-eu jeq pyeuf le. Teumirnae aqdui jeq ghaq tsawrhaq yawkaq lafkhoer aqdui jaqmyawf myawf dzaq nya, maershuir shuir dzaq nya. Miqyaer aqdui jaqmyawf myawf nya, maershuir maqshuir nya-a. Lawrlaf Miqyaer aqdui jaqmyawf myawf nya, maershuir maqshuir dov nya le, maqshuir tawv nya le Miqyaer-anr-aq lawrlaf. Teumirnae-euq aqjeq nga laer ngeur nar, ngar tov shar nmr tov bif nga de, ngar tov shar maq maqya laer Miqyaer teulof maeq ni nya. Nuima lafkhoer lawrlaf noeq-eu tiqjeq, khaqmae-aer dov ngaeq-eu tiqjeq laer-euq aqdui ghaq ghae mirnae, lawrlaf aqdui ghaq shar-euq maqya-eu teu, aqdui ghaq nae-euq shar-euq teu, Miqyaer maqbif le-eu aqjeq mirnae nga laer ngeur nar heugar le. Teumirnae yawjawr navmaqshar noeq taq, yawqha nae laer-euq shar-euq gar nae maqkeuv le nga laer ngeur nar, tiqyov tiqpar yashar pov nya laer lawrlaf. Ngar yawqjawr navluf sharluf luf-aer taef-aer maqshar ni, yawqyawq jeq laer lavpov nae, nuinoeq lavpar nae, dawqtsuif lavpar nae, dawqkawq lavpar nae yashar nya laer yawqjawr navluf noeqdov lar. Urshar maqya laer Miqyaer taqcae, lawrlaf shir-awq maqya maqpar shar ma laer maqsiq-aer, tov lur-euq guiqlanq maqbaw dawq tanqngaeq lawrlaf. Ngar heulof shar-euq maqya nya laer ngeur nar, heulof shar haw-a, haeq heulof shar haw-a laer-euq aqdui ghaq yashar haw-a. Jeq teumirnae nga, aqdui ghaq ghawqcaq ghawqnyoer tsaf dzaq nar jir ni, heulof tsaf-eu pov-aq maqkuir nya nar, heu pov-aq tsaf ghaq shaw mirnae maqpar ghae nya tov-aer dzaq nga. Nyaetaf pov keuvlar nar, khoerdov ur-eu maqtsaq ler gar dur nya, heudov ur maqkuir gar dur nya, khoer maqdov ur mirnae maqkuir nya laer maqsiq-aer, aqdui ghaq tov noeqdov-a nar, aqdui ghaq khoerdov ur mirnae maqkuir nya laer ngeur nar maqpar dov ur ni, aqdui ghaq tsaf dzaq nar, aqdui tsaf mawf-eu lof-aer maqdov lar-eu lor, maqya lar-eu lor laer maqya lar le. Aernar khoer maqdov ur mirnae maqkuir keuv nya laer noeq nar, khoerdov ur nar, aqdui nyaetaf pov tsaf dzaq nae jawr tiqjawr, aqdui nae tsaf-eu ghawqnyoer ghawqtsaeq ghawqnyoer teu maqkuir keuv lar-eu lor, kuir keuv lar le, khoer dur ma, arlawq khoer dur ma. Teumirnae Yeqsur Kali iqnan aqyawf-anr arjeq hawq dzaq-eu laer kur-euq ghaq-anr bye mirnae, daqlaq ga mawf mirnae aer-euq maqngeur. Guiqlanq bi ya mawf mirnae, mr-eu shar-eu garma bi tsaq mawf mirnae, mr-eu shar-eu deuq gar teu bimuiq mawf mirnae, Yeqsur Kali aer le. Aqjeq aer laq, nawr aqcawq-anr hawqjeq shar ma laer guiqlanq mr ma laer ngeur nar, nawq-euq aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq, garjir gartaw jawr-eu deuq, smrmuiq sanqbof deuq-eu taqkur laer, Smrmuiq smrbaw deuq kur nawq aqyuif nyir deuq kur le laer ngeur nar, aqmyan nae aqyawfmaf jir ni ghaenya mirnae, nawq-anr haeq laer lawr guiqlanq jir jov ciqkhof laf shawq nar, nawr-aq mirtsaq khoertav jawr nae nae guiqlanq jir jov za shawr-euq mirnae, nawr nyataf noeqtmq-eu shir nae Miqyaer mirkhanq le nae jawr tiqjawr-aq, aqda noeqtmq khar maqpar jav mae laer Yeqsur Kariqstur danrciq ni marjawv ni-euq lawrlaf deuq-aq aernaeq-eu jeq pyeuf le. Teumirnae nawr hawq nyoer lawrlaf guiqlanq yawdzanr le laer ngeur nar, aqjeq yadzanr nga. Kuirkhaeq lafkhoer myavbaef tanqsawr lawrlaf aqdui-aq lawr irshaq irkawv, irshaq irtawv aqcawq tiqjeq aqdui-anr maqdzanr khof naeqlar nya-eu khoerdeuq dzanr naeq, khoerdeuq dzanr naeq le laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-eu aqjeq ghae ta. Aqyawfmaf guiqlanq maqmr khof naeq nar, guiqlanq aer taef-aq guiqlanq huiq le laer nmr aernaeq nya nga. Aerkhawf ni aqdui-anr aqaer deuq-aq mirnanq nan ngaq-anr dov kur-aq, ngar jir ni-euq dov janr nae jawr aqyawf yakur-a laer nae dov lof kur kur aqdui-anr lawrlaf hawq bi dzaq nya mirnae, aqyawfmaf-anr aqda nae mr naeq guiqlanq yawdzanr teu aqsur aqbi khof laf la. Aqyawfmaf-euq Miqyaer, aqyawfmaf-euq Aqda, aqyawfmaf-euq kakhof yawsanr, aqyawfmaf sanqpaq pyeuf-eu Miqyaer aqdui-anr bikhof laf-a de laer Yeqsur Kariqstur heulof-aer mawf-eu le. Aernar aqdui-aq shaqsawr lawrlaf mirtsaq khoertav aqda mr coer shar coer-eu siqnya-aq, aqda mr nar yadzaq khawf nae yadawr luf nga. Nuishawr pyeuf taef nan aqdui-aq shir nae Miqyaer mirkhanq le nae yarkhaq dar nae jawr tiqjawr-aq, aqdui-aq jeq ghae ta tiqghaq cawjawr nae maqjawr-a. Aqda nae pov taq-euq, aqda nae mr taq-euq yawmuiq jeq-anr myav jav nga, yawtsaq jeq-anr myav jav nga, guiqlanq baw jeq-anr myav jav nga laer, yawmuiq jeq-anr myav jav nga laer haeq gawrhaw-awr nae aqdui-aq cawjawr naeq taef-a. Teumirnae aqgeu yaq-anr cawjawr jeq mawf dzaeq nga. Mirtsaq khoertav daef daef nae nae aqda cawjawr jeq mawf dzaeq-a lor. Maqngeur nar nuishawr pyeuf tiqnan Miqyaer mirkhanq le nae yarkhaq bidar ler nae jawr tiqjawr mawf dzaeq nga lor laer haeq-eu gawr noeqtsov taq-anr nae, nawr aqjeq mr khawf ni-eu nuishawr pyeuf tiqnan lawrlaf Miqyaer mirkhanq le nae yarkhaq bidar nae jawr tiqjawr, nawq-anr cawjawr nya-eu jeq, nawq-anr cawjawr naeqlar-eu jeq, nawq gharduq muiq-eu jeq povtaq de mrtaq de laer-euq Yeqsur Kariqstur maeqnaeq sawr naeq jeq le. Gardanr maqtsoeq jeq nya lor laer shar sawr haw. Aqdui-aq tov yawnaf naf laer lawrlaf maqhaw le laer ngeur nar, maqshar sawr le laer ngeur nar, aqdui-aq urjeq aqjox ngaeq-a teu laer noeqpaq ghae la. Aqdui dirma lawnmr Yeqsur Kariqstur nae ngaeq-eu dawq deugar teu-aq, aqdui-aq yawnaf naf laer lawrlaf aqdui-aq shar sawr le laer ngeur nar, yawjawr navluf maeq-eu sawr-eu jeq, danrnyiq ni danrciq ni-euq marjawv ni aqdui-aq jav le. Teumirnae lawrlaf mirtsaq khoertav daef nae jawr tiqjawr-aq, aqmyan khawf ni-euq aqdui-aq lawr aqcawq aqdui-anr mrkhof naeqlar gar, aqdui-anr guiqlanq jir jov ciqkhof naeqlar gar, noeq navmaqtser, lof-eu navmaqtser, arlawr aqdui-aq Miqyaer aqdui-anr lawrlaf guiqlanq jir jov ciqkhof lar gar geufmawf-eu tsawrhaq lawrlaf, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq jir jov ciqkhof naeqlaf manr canr-eu tsawrhaq bipyeuf paq-aer, nymq-mr minav-aer daef daef ngae nae aqdui-aq lawrlaf guiqlanq pov hawr nae mrshar kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nmrma nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr-eu jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui shaqzanq yawqjeq yawqnav luf nae bidzeur-ir naeq yawq. Aqmeq.